Tervist! Samsungi Note'iga oleme jõudnud juba 10. mudelini. Selles kõigis täpsemalt oleme kutsunud rääkima siia Samsungi koolitaja Riho. Tervist! Tervist! Ehk et siis Samsung Note 10 on meil siin lauaga. Samsung Note 10, jah, tegelikult isegi kui muidu on olnud neid Note selline üks suurus, siis nüüd on neid lausa kaks, et on olemas suurem Note 10 Plus ja siis kellele meeldib väiksem variant, siis Note 10. Et nüüd siis on kahes suuruses natukene suurem valik nii-öelda. Ja, et kui me nüüd tuleme telefonide juurde, et siis vaatan, kolm kaamerat on siin näha, et pildi poole pealt on tegelikult ju telefonid kõik äärmiselt head. Aga nüüd siin Note'i puhul on meil siis videole seekord rõhku pandud. Jaa, siin on videole rõhku pandud ja tegelikult võib ka öelda, et Note on alati olnud selline natukene erilises klassis telefon, sest esiteks on siin sees selline pastakas, mis ei ole lihtsalt pastakas, aga siis teeb veel natukene rohkematki ja sellest siis ka räägime, aga ma lähekski sellise nelja punkti juurde, et me räägime selle telefoni puhul loovusest, me räägime disainist, jõudlusest ja räägime ka tootlikusest, mis ka selle videoteemaga hästi kokku läheb. Just, ja kui me nüüd videost räägime, siis võibollagi ongi see loovus äkki? Jaa, et tegelikult ongi see, et pilti teevad juba kõik nutitelefonid väga hästi, videopool on arenguruumi küll. Ja nüüd, kui me juba S10-ga tutvustasime nii-öelda sellist supersteedi funktsiooni, mis tegi kõik videod väga sujuvaks, siis nüüd on see funktsioon saadaval lausa kahes zoomi astmes. Et sa saad teha väga-väga sujuva professionaalse video ja selline tunne nagu oleks tõesti mingi profikaameraga filmit. Kui nüüd profivideost rääkida, siis sinna juurde kindlasti kuulub ka väga hea heli. Heliga, jah, et sellel telefonil on siis kolm mikrofoni ja seda selleks, et saaks kõik kõrvalised helid siis summutada ja fokuseerida sellele helile, et mida sa tahad siis jäädvustada, et näiteks inimese hääl või kui kuskil ralliraja ääres oled, siis ralli auto hääl. Aga kui me nüüd räägime videodest veel, et siis kindlasti on hästi keeruline ühe võttega teha niuki perfektsed videot, ehk et me tahame pärast video erinevaid klippe monteerida. Ja ka siin on nii-öelda oma lahendus olemas Samsung Note 10. Jaa, et tegelikult sellel telefonil on nüüd selline monteerimisvõimalus sisse ehitatud, mis on natuke arenenum kui varem. Sa saad neid klippe kokku panna, lisada subtiitreid, muuta värve ja kõike seda elementaarselt. Ja kui sa tahad natukene rohkem profitasemel teha, siis tegelikult on Samsungi Note 10 optimeeritud ka Adobe Brush programm, millega on siis võimalik veelgi rohkemat teha, et see on juba selline, et kes on tõesti entusiast ja tahab väga-väga head videot teha. Aga lähme nüüd võibolla natuke edasi, ehk et telefonid kahes erinevas suuruses. Ja. Küll aga see ekraani suurus on samaks jäänud, aga ekraanitehnoloogia on ju edasi arenenud ja selle võrra on meil nüüd ääred väiksemad, ehk et telefoni üldmõõdud võiks olla natukene käepärasemad. Jaa, tegelikult suurem siis 6,8 tolli ja väiksem siis 6,3 tolli, aga kuna, lülitame korra sisse ka, kuna see kaamera on pandud siia puuritud ekraani sisse ja see auk on siin tegelikult sees väga väike, siis telefoni kõik need servad on minimaalsed, ehk siis ekraani ruumi on väga palju, samas telefon käes on väga mugavalt hoitav. Mitu korda oleme maininud juba seda pliiatsit, mis seal kaasas on? Ja. Ehk et kindlasti oma võlu on pliiatsil videote monteerimisel, aga kindlasti on tal hästi palju funksioone veel. Mis tal veel niukest põnevat on? Jaa, et kui me siit edasi liigumegi nüüd selle tootlikuse poole, räägime siis jõudlusest hiljem, et tootlikuse poole siis esiteks selle pliiatsiga on võimalik kontrollida see telefoni, kontrollida seda viibetega, ehk siis on võimalik kaameraga teha pilti, kaamera režiime vahetada, sisse välja suumida ja lisaks sellele, et kes kellele ei meeldi pildistada, siis presentatsioone kontrollida, muusikat vahetada, YouTube'i videosid vahetada ja kindlasti kolmanda osapoolt rakendustes ka, et kui see tugi lisandub, siis on võimalik erinevad asja teha. Just ja võibolla siis on ka üks asi, et nii-öelda käsikirjas midagi kirjutada seal pastakaga, eks ju? Tunduvalt parem ja täpsem, kui ma teeksin seda sõrmega. Siin on veel tegelikult selline trikk, et tavaliselt minu käekirjast ei saa mitte keegi aru. Ehk siis kui ma käsikirjas kirjutan, on võimalik see ühe näppu liigutusega muuta trükikirjaks ja siis ta muutub kopeeritavaks, ehk siis saad kopeerida oma märkmed kuskile e-maili või muudesse dokumentidesse, et kui sul on vaja neid pärast siis edastada. Okei, aga vaatame või räägime nii-öelda ka jõudlusest natukene. Ehk et videotöötlus nõuab päris palju jõudu. Jaa. Et mis siin Note 10 siis nüüd nii-öelda protsessori poole pealt, vahemälude poole pealt, kuidas siin on areng toimunud? Ei räägikski protsessorist, sest need on juba nii võimsed, et tegelikult ega sa aru ei saagi, mis sul seal sees on. Aga pigem on see, et need videod võtavad kõik mahtu. Just. Ja baasmälu mõlemal mudelil on 256 gigabaiti, mis on nagu ääretult suur. Ja suuremal Note 10 Plusil saad veel kuni 1 terabaidise mälukaardi sinna juurde panna, et kui sa kuskil turult selle leiad. Ja.
Ja tegelikult vahemälu poole pealt siis suuremal variandil 12 gigabaiti, väiksemal 8, mis annab selle tegelikult, et kui sa seda videotöötlust teed, kui sa mängid ja erinevaid rakendusi kasutad, siis see kõik toimub sujuvalt. Ehk et uued võimsad protsessorid, kindlasti nad tarbivad äärmiselt palju ka voolu. Kuidas sellega Note 10 plussi puhul on? Ja tegelikult on see, et need protsessorid lähevad just energiasäästlikumaks, küll võimsamaks, aga kulutavad siis vähem voolu. 18% võrreldes eelmise Note'iga siis kuskil energiasäästlikum. Ja tegelikult ei peaks üldse muretsema, sest aku on suurem, suuremal variandil 4300 mAh. Ja seda suurt akut on võimalik väga-väga kiiresti täis laadida, et karbis on siis kaasas 25-wattine laadija. Ja noh, lubadus on see, et poole tunni jooksul 50% saab täis, aga oleme näinud ka kiiremat. Okei, aga on olemas ju talle ka veel võimsamad laadijad nii-öelda juhuks, kui peaks vaja minema. Jaa, et kes siis sellega ei rahuldu, mis karbis on, saab juurde osta 45-wattise laadija, mis annab siis algusest lõpuni natuke kiirema protsessi, et kui on tõesti kiire elutempo, siis palun väga, see on müügil. Aga Samsung Note'i puhul oli siis üks niisugune funktsioon nagu teks, ehk et ma sain telefoni ühendada ekraaniga. Ka see on teil natuke uuenenud? Jaa, et tegelikult see funksioon on juba pärit eelmistest mudelitest, aga varem sai ühendada siis selle telekaga või monitoriga ja telefoni peal siis kontrollisid kõike või võtsid eraldi klaviatuuri hiire, aga tihti peale on inimestel kaasas just laptop. Ja nüüd on võimalik siis seda telefoni ühendada oma sülearvuti või tavalise arvutiga kasutades tavalist USB kaablit ja siis ilmub sinu arvuti ekraanile eraldi aken, kus on kogu sinu telefoni sisu. Sa saad töötada läpaka klaviatuuri hiirega ja samal ajal telefoni ka edasi kasutada ja samal ajal siis ka oma arvuti toimingud edasi teha. Näiteks tõsta pilte või faile telefonist arvutisse ja arvutist telefoni siis tavalisel nii-öelda drag and drop meetodil. Tuleme korraks tagasi ekraani juurde, et siin Samsung Note 10 puhul oli ka siin üks uuendus sees. Ja. Et see on juba tegelikult S10-st pärit, aga oleme jätkanud seda teed, et oleks turvaline seda telefoni kasutada siis ka enne magaminekut õhtul pimedas, siis sinist valgust on vähendatud kuni 42% ja ei pea eraldi mingit filtrit selle jaoks sisse lülitama. Ja selle telefoni mudeli puhul me saame rääkida ka ühest uuest värvist nii-öelda. Ja, et tegelikult ongi siukene erilisem värv, nii-öelda Aura Glow, mis siis on iga nurgalt natukene erinevat värvi ja see oleneb valgusest, vahest on roheline, vahest sinine, vahest siuke vikerkaare värvi, et selline väga uhke ja prestiisne kindlasti. Just, aga kui me nüüd räägime, võibolla keegi tahaks lihtsalt niukest vanakooli värvi, et ühte värvi ja kõik, eks ju siis ikka see on ka olemas? Jaa, et traditsiooniline selline tume on loomulikult olemas ka täpselt mõlemal suurusel, mõlemal telefoni suurusel. Nii et selline oli siis Samsung Note 10. Aitäh sulle saatesse tulemast ja teiega head vaatajad näeme juba uuel nädalal.